Selam, ben Leyla Yıldız. Bugün sizlerle birlikte lisede okula nasıl gizlice yemek soktuğum ve yemek ticareti yaptığımla alakalı anıyı dinleyeceğiz. Çünkü yemek sokmak vardır, bir de yemek ticareti yapmak vardır. Ee, Öyle, şimdi fikir olsun diye söylemiyorum. Sadece lise anısı yani. Ne alaka fikir vermek falan. Neyse, öbür tokalarımı bulamadım. Bu sefer bunlarla yapacağız. Hello Kitty, bu karakterin adını unuttum. Chrome'deki karakter ama bilmiyorum. Neyse, şimdi nerede kalmıştık? Başlayalım bir yerden. Şimdi lisede ticaret yapmak deyince aklınıza ne gelir? İşte sakız satmak, su satmak falan değil mi? Şimdi şöyle ki ben en son liseme geçtiğimde, benim de bir sürü lisem var biliyorsunuz ki. En son liseme geçtiğimde okulumun dışarı çıkması yasaktı. Mesela öğle arası dışarı çıkamıyordunuz. Öğle arası dışarı çıkamamak da ne demek? Kantinden yemek yemek zorundasın. Ya kantinden yemek yiyeceksin ya da evden yemek getireceksin. O yemek işte öğle arasına kadar soğuyacak falan olacak filan olacak yani. Bu tarz şeyler. Şimdi biz de tabii ki evden okula yemek getirmek de başlı başına bir zahmet. Gelirken dönerci açık değil, o açık değil, bu açık değil. Ya marketten alacaksın ya da kendin hazırlayacaksın, tamam mı? Biz de böyle şey yapmıyorduk. Ben son liseme geçtiğimde tanıdık biri vardı benim lisemde. Yazın çalıştığım yerden yan dükkandan bir çocuk. Ben bu çocukla sürekli yazın görüyorum falan diyorum falan diyorum ama tanışmıyoruz. Tanışsam %100 anlaşacağım bir insan olduğunu biliyorum. Ama nedense bilmiyorum, tanışmadık, tamam mı? Sonra biz liseye geçince o çocuğun da aynı sınıfta olduğunu görünce çok şaşırdım. O da beni görünce şaşırmış. Ama sonra biz tanıştık, arkadaş olduk. Sonra aynı şekilde yazın çalıştığım yerin yanında bir dönerci vardı. Ben yazın full yemeklerimi oradan yemiştim. Çalıştığım yer ve yanındaki dönerciden yemiştim. Sonra bu dönerci abiyle biz zaten tanışıyoruz ediyoruz falan yani. Bu arkadaş benim oradan dedim ya, yan dükkanında çalışan arkadaş. Meğersem oradaki abiyle, hani onların da yan dükkan oluyor ya, anlaşmış. Liseye mesela öğle aralarında döner sipariş ediyor. Arıyor adam, tamam mı? Biz telefonlarımızı vermiyorduk bu arada. Normalde vermek lazımdı. Zorunluydu vermek ama öğle aralarında falan filan anlaşılmıyordu. Bizim şöyle ki sınıf başkanı telefon kutusu sınıf odasında olduğu için, sınıf odası ne ya, sınıfta olduğu için kilitlerse kilitliyordu, kilitlemezse de biz alabiliyorduk ya da vermiyorduk falan. Yakalanırsak iyi yakalanırız ama yakalanmazsak da öyle devam ediyorduk. Ben bir kere yakalanmıştım bu arada. Ama işte müdür yardımcımız çok samimi, çok öğrenci dostu bir insan olduğu için geri vermişti telefonumu. Neyse. Asıl yemek sipariş etme kısmına gelelim. Ben bir çocukla geldim, arkadaş oldum falan ettim filan ettim. Sonra baktım ki birkaç gün sonra herkes öğle arası döner yiyor. Ben de nereden buluyorlar döner? Hani okulda da döner var evet ama şimdi şöyle ki bunların aldığı döner o döner değil. Ya sen nereden anlayacaksın? Tiryakisi misin falan? Evet, tiryakisiyim, tamam mı? Şimdi şöyle ki onların aldığı döner böyle dolu dolu, içinde işte dönerinden çok koymuş, işte marulunu koymuş, domates, her şeyini bol bol koymuş. Bizim okuldaki dönerde işte içine sadece azıcık marketten aldıkları döner eti. Onun da üstüne ayıp olmasın diye bir ketçap falan filan koyuyorlardı. Yani anlaşılıyordu, anladın mı? O dönerle o dönerin aynı olmadı. Ben de sonra bunu gözlemledim biraz. Daha yeni gitmişim okula yani. Ne yapabilirim değil mi? Gözlemledim. Ana benim yan dükkanda çalışan arkadaş dönerleri o ayarlıyor. Ben de gittim yanına. Tabii arkadaş oldum dedim ya sonradan. Dedim ki hayırdır kardeş, ne oluyor burada, ticaret dönüyor falan. O da dedi ki işte şey abi hatırlayan mı? Bizim o yan dükkanda vardı ya dedi. Ben de dedim evet hatırlıyorum dedim. Ne olmuş ona? O da bana şey demesi yok mu? Ben arıyorum öyle araları. O bize bir sürü işte verdiğim sayı kadar verdiğim şeyle siparişle döner hazırlıyor. Sonra biz yangın merdivenlerinden iniyoruz, alıyoruz. Ben de bir gün dedim ki ben de geliyorum ya falan dedim. Sonra ben onlarla aşağı indim. Bir de baktım tellerin arasında şu kadar falan mesafe var, tamam mı? O kadar mesafenin arasından döneri çıkarıyorlar. Ben böyle kaldım, tam arıyorlar işte adamı falan, adam geliyor falan, döneri veriyor falan. Adam orada beni de gördü zaten, kız sen burada mısın falan filan yaptı, tamam mı? Ondan sonra biz aldık dönerleri beraber çantanın içine soktuk. Ondan sonra yangın merdiveninden çıktık. Abla siz yangın merdiveninden çıkıyorsunuz. Sizi nasıl okulda kimse görmüyor? Şimdi şöyle ki hayatım, size şöyle anlatayım bizim okulu. Bu olsun ya. Okulcağızımız şurası. Bu ön kapı olsun. Burada bir alan var. Buradan şöyle arkaya geldiğimizde şu kısımda yangın merdiveni var. O kısımda okulun arkası değil de böyle bir arka tarafına falan kayıyor. Tam olarak arkası da değil. Şuralarda bir yerde yani. Orası öyle olunca tamam, orada atlattığımız yukarı nasıl çıkıyorsunuz? Şimdi şöyle ki bizim okul değil mi? Bu sefer bu okul koridor. Koridor, şöyle bir koridor var. Böyle dümdüz koridor. Sonra şurada kısa bir ara var, şurası. Burada da 2 tane kapı var. Biri yangın merdiveni, biri de bizim sınıf. Şimdi böyle olunca tabii ki bizim sınıf böyle çok dipte bir yerde kalınca kimse bizim onları çıkardığımızı anlamıyordu. Bizi de kimse şikayet etmiyordu. Nasıl şikayet etmiyordu? Şöyle ki bizim yan sınıflardaki işte şey oluyor illaki.
Ben sınıftayım, işte alt sınıfta kardeşim var. Alt sınıfta kardeşim olmasa da yan sınıfta arkadaşım var. Oradan yayılıyordu, tamam mı? Böyle bildiğiniz, o zamanlarda döner kaç lira? 13 lira falan yarım döner. Ve biz o 13 liralık dönerden 500, öğle arasında 500-600 lira para kaldırıyorduk, tamam mı? Nasıl oluyor? Şimdi döner 13 lira. Sipariş ettiğimiz döner 13 lira. Okul şeyindeki dönerde 15 lira falandı. Ama onlar 15 lira oraya vermek yerine 15 lira bize veriyorlardı. Ya da 14 liraydı da onlar bize 15 ediyordu, bilmiyorum. Neyse bir şekilde biz buradan 2-3 lira kar ederekten bu parayı topluyorduk. En sonunda işte 500 lira harcama, 250 lira karla falan yani. O zamanlarda hadi 250 lira ne falan diyorsunuz ama bizim harçlığımız falan yani zaten 150 liraymış. Şimdi döner 13 lira diyorum ya, ona göre hesaplayın. Bizim oradan haftalık değil, günlük olarak 250 lira kaldırmamız iyi para bu arada. Çok iyi para kaldırıyormuşuz. İnanamıyorum. Peki sen bu ticarete nasıl dahil oldun abla? Şimdi dedim ya, çocuk bizim yan dükkandaydı, işte o zamanlarda tanışıp arkadaş olamamıştık falan. İşte o çocukla zaten okula geldiğim zaman, arkadaş olduğumuz zaman ben de dedim ki yardımcı olayım, işte ben de bir şeyler yapmak istiyorum falan. O çocukla zaten benimle arkadaş olduğumuz, böyle samimi olduğumuz için tamam dedi. İşte beraber işte sipariş ediyorduk. Bir önceki ders gidiyorduk beraber, liste yapıyorduk. Bildiğin böyle liste yapıp teker teker yanına işte isteyene oluyor, marul istemeyene oluyor falan, her şeyi teker teker not alıyorduk. Ona göre dönerleri sipariş ediyorduk, tamam mı? Böyle herkesi para alıyorduk. Para aldıklarımızı üstünü karalıyorduk, almadıklarımızda soru falan filan. Yani bildiğin her şeyi böyle profesyonel bir şekilde hesaplayarak yapıyorduk. Yani ben bile şaşırıyorum böyle bir şey yaptığımızı hatırlayınca. Hani diyorum, hani biz neymişiz, tamam mı? Bu dolandırıcılık sayılmaz bu arada. Neden dolandırıcılık sayılmıyor? Hayır, kendimi aklamıyorum. Akılda hani o döneri yersen kesin zehirlenirsin, anladın mı? Çünkü öyle bir döner ki yani beklemiş falan, yani tadı güzel değil. Ne tadı var ne tuzu var. Parası da çok Neyse, o döneri de niye sipariş etmiyorduk? Hani niye böyle bir şeye girişiyorsunuz, değil mi? Risk alıyorsunuz falan filan diyeceksiniz ama şimdi şöyle, o döneri yersen zehirleneceksin yani. Bu çok kesin. Niye biliyor musunuz? Çünkü döneri böyle kokusu vardı. Çok beklemiş olduğu belliydi. Yani yersen yani bir şey gelirdi başına, anladın mı? Abla o kadar kişi yiyor, siz niye yemiyorsunuz? Dediğim gibi yani çok kokuyordu ve biz de zaten böyle bir opsiyon geliştirmişler. Biz de böyle elimize böyle bir opsiyon olunca tabii ki oradaki döneri yemiyorduk. Kantinciler nasıl çakmıyordu bu olayı? Çünkü sadece bir sınıf ya. Koskocaman okulda bir sınıf yemiyormuşuz. Yani nereden çakacaklar olayı? Bir şekilde biz bu ticareti yürüttük bayağı bir zaman. Ondan sonra ben okuldan açığa falan geçecektim ama ben açığa geçene kadar yani bayağı bir süre bunu cidden yürüttük. İşte bir önceki ders ben not alıyordum. Her şeyi, herkesi, paraları topluyordum falan yapıyordum. Sonra arkadaşım gidiyordu, arıyordu. Arkadaşımın aradığı şekilde dönerler geliyordu. Sonradan da işte ben not aldığım şeye göre dağıtıyordum insanlara. Böyle bir şekilde harçlığımızı topluyorduk, anladınız mı? Hani şimdi şöyle düşünce diyorum ki nasıl zehir gibi bir zekamız varmış. Yani okuldan öğle arası dışarı çıkılmaya izin vermiyor ama dışarı çıkılmaya izin verilmeyen okulda biz dışarıdan yemek söylüyoruz. Hani böyle bir şey var mı? Hani sen hoca olduğunuzu düşünün. Hocasınız, bir şey yasaklıyorsunuz ama öğrenciler direterek bunu yapmaya devam ediyor. Değişik. Hani ben bile kendime sinir oldum şu an. Şunu söyleyeyim de. Olursak biz mükemmel ticaret zekamız sayesinde okul hayatımızı böyle mükemmel bir şekilde el üstünde paralarla aklayarak geçirdik yani. Abla işin sonunda ne oldu? Yakalandınız mı? Hayır, yakalanmadık. Bu şekilde okul hayatımızı sürdürmeye devam ettik, biliyor musun? Ben sonradan zaten açık öğretime geçtim ama ben açık öğretime geçene kadar bu şekilde her gün bu şekilde öğle arasında gidip döner almayı başarıp bu şekilde ticaret yapmaya gidiyorduk yani. Ben de inanamıyorum nasıl yapıyoruz ama yapmışız ve devam ettirmişiz. Benden sonra o arkadaşım devam ettirdim. Bu arada buraya ruj falan bulaştırmadım. Yara var burada. Arkadaşım devam etti mi bilmiyorum ama ya o kadar uzun süre boyunca bunu sürdürdük. Sonrasında ben zaten açık öğretime geçtim. Arkadaşım da devam ettirdi. Bu şekilde lisede ticaret yapmış bulunduk. Arkadaşlar asla bir ticari fikir değildir. Size kesinlikle kötü örnek olmak istemem. Ama işte bu şekilde bir şeyler yaptık. Makyajım böyle oldu bu arada. Bugün bir yere gitmeyeceğim. Ama sırf sizinle video çekerken, beni izlerken sıkılmayın diye makyaj yapmak istedim. Çünkü neden olmasın? Nasıl olmuşum? Evet, bir anının daha sonuna geldik. Size anı anlatmayı çok seviyorum ve umarım başka bir anında yine sizinle beraber buluşuruz burada. Videomu beğendiyseniz aşağıya beğeni atabilirsiniz aşağıdan. Eğer videomu beğendiyseniz ve videolarımın devamını benden izlemek istiyorsanız da aşağıdan bana abone olabilirsiniz.
Bu tarz şeyler yaşadınız mı? Ya da siz lisede dışarı çıkmaya izin verilmeyen bir lisede nasıl öğle yemeği yiyordunuz? Kantinden de mi tüketiyordunuz? Yoksa sizin de bu tarz dışarıdan alma, etme, getirme falan olaylarınız var mıydı? Bu tarz komik şeyler yaşadıysanız benimle paylaşabilirsiniz. Aşağıdaki yorumlar kısmından okumaya hazır olacağım. Çünkü sizin yorumlarınızı okumayı çok seviyorum, tamam mı? Çünkü sizin hayatınızdan şeyleri duymak falan benim çok hoşuma gidiyor. Sizi seviyorum, sizi çok öpüyorum. Bay bay.